Reka rero subire ndabaha ikaze mwese inshuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri ishene yanyu himwe Rudende Isange TV, ishene ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakora amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka rero mbakenguruke kandi mbaha ikaze mwese mudukurikira muri mu micunguraro itandukanye igize igihugu cyacu Burundi, abadukurikira bari mu bihugu bibanyi ndetse n'abari mu makungu ya kure, mwese ndabaha ikaze mu makuru yacu yo kuri iyi saha. Akaba ari amakuru cyane rero haraza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Amakuru yacu tuyatangurira mu gisagara ca Bujumbura, aho hari inkuru iteye hagashavu nkuko bishikirijwe n'umuvugizi w'igipolisi cy'u Burundi Petero Nkurikiye, aho amenyesha ko imiduga ibiri igonganye mu isanganya ribereye ngahe Bujumbura, ubwo amabisi abiri yagonganaga. Abantu bashika kuri batatu bakaba baciye bahasiga ubuzima, abandi bakomeretse bakaba baciye banyarukanwa kwa muganga. Ayo makuru mu kanya tuyagaruka ko ku buryo bw'idonido, tubandanye tubashikiriza ibijanye n'iyo sanganya ndetse n'ico bacateye iyo osanganya. Turaza kandi no kunyarukira mu yandi makuru kubiriko biravugwa hirya n'ino hatandukanye. Tunyarukira mu mugwi CVR aho watunganije icese kuri uyu wa 7 Munyonyi umwaka mu ntara ya Gitega igikorwa cyo gutatura amatati y'amatongo ndetse n'ayandi matungo yasahuwe mu bihe bitandukanye by'amagume yacikiye igihugu cy'u Burundi. Ivyo rero ni muri ico gikorwa Pierre Claver Ndayicariye umukuru w'umugwi CVR amenyesha ko umugwi CVR utazoca imanza, ariko ngo ukuri ngo niko kuzotsinda. Ayo makuru nayo mu kanya turagaruka ko ku buryo bw'idonido. Naho butanyerera hoho umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yashikirije kuri uyu wa 4 musitanteri wa komine Busoni mu ntara ya Butanyerera François Xavier Karenzo, akaba arobora amatari wa Butanyerera General de Brigade de Police Victor Segasago mu ijambo ry'ikaze yamenyesheje ko amahoro n'umutekano bitsimbataye muri Busoni, ati kandi ni komine iteye imbere kuko ngo atazone nimwe itagira ubutare. Naho mu yandi makuru nuko umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye nyene yari ariko arabishikiriza icese ubwo yashikirizaga umusitanteri. Naho mu yandi makuru kandi mu utunyarukiye Muramvya hari inkumi ngo yasororeye abasore batatu kugira ngo havemwo umwe amutwara. Nyamisore ngo yaranyoye irahimba, baca batangura kumusiganira ko ngo harabura uwo mwemerera ngo basubiranamwo, biza kurangira bagwanye umwe ajanwa mu gasho. Naho musanteri wa komine Ntahangwa yasezeranye gusanura ikibuga c'umupira imugirigiri. Hari kuri uyu wa 8 Munyonyi y'umwaka aho musanteri wa komine Ntahangwa yifadikanyije n'abenegihugu muri zone Mutimbuzi muri bikorwa by'iterambere rusange byabereye kwibarabara TR 14 muri quartier Mugirigiri. Aya makuru yose nandi atandukanye ni mukanya kuri ubwidonido. Ico mbasaba gusa mubanze mwihwe gufyonda swivure partage ndetse na sabone kugira ngo muze murababambere kubona notification zijanye n'amakuru mashasha tuba turiko turabashikiriza. Ku buryo bw'idonido reka dutangura amakuru yacu kubiko biravugwa ngaha mu gisagara c'ubutunzi he Bujumbura, aho kuri irigenekezo ry'icenda gitugutu uyu Munyonyi murantunga uyu mwaka mu gisagara c'ubutunzi he Bujumbura habereye isanganya rikomeye cyane, aho amabisi abiri yagonganye, abantu bashika kuri batatu bagaca bitaba Imana. Ibi rero bikabishikirizwa n'umuvugizi w'igipolisi cy'u Burundi Petero Nkurikiye ubwo yahashigaga, akavuga ko rero abandi bakomeretse bo baciye bajanwa kwa muganga, naho abo batatu baciye bitaba Imana bakaba baciye bajanwa akumaziko. Umuvugizi w'igipolisi cy'u Burundi Petero Nkurikiye akaba ahanura abagendesha ibinyamitende cyangwa se imiduga ndetse n'amapikipiki ngo kuza bariyubarana cyane muri ibihe tugiye kwimirizamwo by'iminsi mikuru, kubera ko isanganya ziriko zirabandanya zitwara ubuzima bw'abanyagihugu. Akaba kandi yaciye yihanganisha imiryango yabuze ababo. Naho mu CVR horatanguje icese kuri uyu wa 7 Munyonyi y'umwaka mu ntara ya Gitega igikorwa cyo gutatura amatati y'amatongo ndetse n'ayandi matungo yasahuwe mu bihe bitandukanye by'amagume yashikiye igihugu cy'u Burundi.
Muri ico gikorwa kandi Pierre Claver Ndayicariye umukuru w'umugwi CVR yamenyesheje ko umugwi CVR utazoca imanza ariko ko ukuri ngo ariko kuzotsinda. Ivyo ni uko ibyiza ngo nuko CVR yoza ihezagira umwumvikano wabaye hagati y'abafitaniye amatati hagema l'amiable ivyase kandi ngo CVR ikazokwakira dosiye kandi ingingo izofata ngo izoba ari ntabanduka kandi atana hamwe zungururizwa. Petero Claver Ndayicariye yaramuzwa umugwi CVR yamenyesheje ko atabashikirizwa manza ngo bazokenerwa muri ico gikorwa inzu canke itongo bizovugirwa na mwene byo ariko kandi ngo baranashobora guherekeza umuryango umugabo kandi ngo sibo bazohabwa ijambo. Mu gihe kandi hibonekeje impapuro ndangatongo z'amagendu umugwi CVR utegekwa ngo nibwirizwa kurungika izo mpapuro mu nama nshingamateka ndetse n'inama nkenguzamateka zikoranye kugira ngo zifate ingingo zo kuzigira ipfa gusa. Naho Pierre Claver Ndayicariye ahamagarira abanyagihugu kuvuga ukuri ndetse no kwirinda amasura y'ibinyoma ku bazoshikiriza ibinyoma ngo yibutsa ko igitabo mpanavyaha kizoguma agikora. Naho butanyereraho umukuru w'igihugu cy'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye Batazira Neva yarashikirije kuri uyu wa kane musanteri wa komine Busoni mu ntara ya Butanyerera. François Xavier Karenzo buramatari wa Butanyerera General de Brigade de Police Victor Segasago mu ijambo ry'ikaze yamenyesheje ko amahoro n'umutekano bitsimbataye muri komine Busoni atakandi ngo atakindika ngo kandi ngo ni ikomine iteye imbere kuko ngo atazone nimwe itagira ubutare. Igiterwa civoka ngo cashizwe imbere kugira ngo kizozane amafaranga y'agaciro. Akaba kandi yaciye asaba musitanteri gukurikiza impanuro umukuru w'igihugu yama yatanze ngo niho azoshikana komine Busoni ku iterambere rirama maze abenegihugu nabo ngo bamuyoboke bijukire ibikorwa by'iterambere. Naho umukuru w'igihugu cy'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye Batazira Neva mu ijambo ryiwe yagize ati ndongozi mu gihe mubo urongoye hariho indyane ngo nta ndongozi uburimwo indongozi ngo niyitwararika abirongoye akabafasha gukemura ibibazo byose bafise. Arashima kandi ingene abarundi bunze ubumwe ngo bavavanuye n'amacakubiri yabaranze mu bihe by'intambara. Ubu ngo abahutu abatutsi ndetse n'abatwa ngo baratahura ko ari bamwe atabariko ngo barase kandi ngo ati bariko barasenyera ku mugozi umwe ari naco gituma kandi ngo igihugu kiriko kiratera imbere. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye kandi akaba yasabye abubakanye kugira ngo kugira imbona kazoza y'ingo zabo bakagira ndetse inama ngo bagateka umutwe ingene urugo rwabo rutera imbere kuko iterambere ry'igihugu ngo rishingiye ahanini ku ngo. General Major Evariste Ndayishimiye Batazira Neva umukuru w'igihugu cy'u Burundi akaba yasabye abo buri Busoni kurara ngo bagabye kuko ngo bahana urubibe n'igihugu kibanyi cy'u Rwanda. Musanteri yaje gushikiriza François Xavier Karenzo yiyemeje kandi ko ngo azokwitwararika bose ngo barihaye ihangiro ko bategerezwa kumenya amatati ingo zifise kuko ngo barabonye ko indyane harizo zidindiza iterambere. Akaba kandi yasabye abenegihugu kuzomushigikira mu bikorwa kugira ngo komine Busoni itere imbere gusumba uko yahora. Naho umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yahavuye aja gushikiriza inyubakwa y'ibiro vya komine Busoni byubatswe mu mugambi wa Rusumo Falls. Inyubakwa yatwaye amafaranga y'ababa miliyoni 700 z'amarundi. Urugendo rwiwe yarusozerereye kandi mu guca kuraba aho bimba inzahabu ku mutumba wa Kabuyenge muri komine Busoni nyene nkuko byariko biracikirizwa.
naho Muramvya ho hari inkumi yasororeye abasore batatu kugira ngo havemo umwe amutwara. Nyamisore yaranyoye irahimba, baca batangura kumusiganira ko harabura uwemera ko uwumwemerera basubiramwo baragwana, umwe ajanwa mu gasho. Ivyo ni ivyabaye mu ntango z'iyindwi nyene muri zone Nyarucamo, komine Muramvya intara ya Gitega, aho inkumi iri mu kigero c'imyaka 30 yiganiye iyo misoro itatu isanze aho ateramiye ko ashaka kumwe muri bo amubera umugabo. Nyamisore utanka niko kubwira iyo nkumi ko inyegeri ngo buyagira kwigufa kandi ko ngo hamwe yoja kubasororera baca bavugana hagati yabo, umwe muri bo aza kumwemerera ko akamutwara bakabana. Nk'uko vyiganwa nabo mu kibano, ngo uwo mukobwa yahavuye aca abajana mu kabare arabasororera, baranywa barahimba. Ngo bugingo bahimbye rero urukanywa, ya misoro itangura gusigana, umwe ngo ni wewe umujana, undi ngo ni wewe umujana. Baraharira baranduruka kandi baragwana, babiri muri bo barakomereka cane, undi nawe birangira yinjiye agasho. Nk'uko babandanje babitwiganira, ngo nyankumi yahavuye ija muhira kuri umwe muri iyo misore yadodora ihitaba umuvyeyi. Nyamukobwa utanka ati ugurura ninjire, umusore wawe twavuganye ko uno musi ndamubereye umugore. Naho uri umuvyeyi ati ibyo ntaco ndabizi ko, genda uzanane n'uwo mwabisezeranye aheze akwinjize. Wa mukobwa asubira inyuma uko atarose ico yipfuza. Naho amakuru atangwa n'abajejwe intwaro ngo urwo rubanza ntako bari kuruca, kuko ngo abantu babana hariko uko bonyene ubwabo bavyumvikaniye, kandi ko ngo bakabihuriza ko atagahato. Gutyo rero ngo uwari yapfunzwe yaciye arekurwa, bukeye ngo babanje gutohoza bakamenya ido nido yuko vyagenze. Ikindi bamenyesheje nuko ngo uwo mukobwa yoba kandi afise yaba afise akagorane gatoya ko mu mutwe. No mu yandi makuru, Musanteri wa Ntahangwa yasezeraniye gusanura ikibuga c'umupira imugirigiri. Kuri uno wa munani mu nyonyi y'umwaka, Musanteri wa komine Ntahangwa yarifadikanyije n'abenegihugu bo muri zone Mutimbuzi mu bikorwa by'iterambere rusange vyabereye kw'ibarabara TR 14 muri quartier Mugirigiri. Ivyo bikorwa kandi vyatewe iteka na Musanteri wa komine Ntahangwa, yari kandi aherekejwe n'abarongoye zone Mutimbuzi hamwe ndetse n'abarongoye amakaritsiye uko ari 7. Abenegihugu b'intsinzi barazibiye ibinogo, barasibura kandi imiferege, hanyuma batera ibiti vy'ivyamwa ku nkengera z'iryo barabara. Naho mw'ijambo ry'ikaze, Hakizimana Albert arongoye zone Mutimbuzi yashimiye cane Musanteri wa komine kubana ngo yitavye ubutumire. Yaciye kandi yamumenyesha ko zone harongoye igihanzwe n'ibibazo bikomeye by'amatara n'amazi meza, kugira ngo abanyagihugu ngo bashobore gushika kw'iterambere rirama. Naho Musanteri wa komine Ntahangwa yaciye aremesha abenegihugu kubijanye n'amatara n'amazi meza. Yavuze kandi ko muri iyi ndinganizo nshasha ya leta yo kwegereza ubutegetsi abenegihugu, ibikorwa vya Regideso bigiye kwegera abenegihugu muri komine. Avuga kandi ko bizoca birosa abenegihugu umuyagankuba n'amazi mu buryo bworoshe. Naho inyuma yaho, Musanteri yavuyeyo ngaho yemereye abenegihugu bo muri Mutimbuzi gusanura ikibuga c'umupira w'amaguru caho hafi y'ishure, haruhande yahakorewe ibikorwa rusange. Umwe mu bari bamuherekeje yaciye yemera gutanga
imyamba ibizwi nka poto kugira ngo ikibuga gisubire kuba aciza kandi ngo gishobore no kwakira ihiganwa rizotunganywa n'amazone agize komine Ntahangwa nk'uko amakuru dukura n'ubundi muri iyo komine abandanya abicikiriza. Reka roshimire mwese mwari kumwe natwe mu makuru ndetse n'ibiganiro twariko turabashikiriza kuri iyi saha tube dusozera ngaha tuza gusubira n'ubone makuru araza kubageze ko kuri no munesha kuri yanyu mukunda cyane imwe Rudende Isange TV chaîne ibashikiriza amakuru ndetse n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe n'ubundi amatohoza mu rurimi kandi rw'ikirundi. Ndabashimiye.